saime Vimaussist luubi abil väga palju huvitavat teada, et Vimaussil on harjased. Kas teie teaksite? Ei. Nende harjased abil saab Vimauss liikuda mullas. Ja kui Vimauss sabauts ära kaotab, siis kasvab sabauts suus. Ja Vimauss jätab maapinnale aastas 6 kilogrammi väljaisvedus. Nii et mutt on vihmaussil vaenlasi. Kas Saaremal ka vihmaussil vaenlasi on? Kas on vihmaussil vaenlasi? Aga mitte nii palju, kui on... Läks on vihmaussil kasulikus. Nii, läks on vihmaussil kasulikus. No, mis nad teevad mulle? Räägi. Seal on nüüd kõik need siseorganid. Ja lähme edasi.